manu le gagana o le taeao. Ua ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le seti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona malogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Moni, o le tala lelei ua soo ai le atu Samoa. Ia, ou te toe faatalofa atu i Samoa, lau faafofogaaga i lenei afiafi. Manatu ua faateia lau, ia aemaise lava i tatou e fiafia i le tatou polokalame, ioe, masani o aso Toonai taitasi o lea a le sa, ua faamalulu atu i le toatele o fans foi ma i latou e fiafia i lea polokalame, ia ona ua lua nei vaiaso ua feagai le tamaitai maina fai ai, ia ma faalavelave faaleaiga. Ia pei o le afuaga lea ua le mafai ai ona mafai ona faataunuuina tatou polokalame o le Tutuila Sa i le afiafi nei. Ia manatua foi le tatou polokalame o le o se taimi e maua ai se avanoa o se taimi lena e oso faalasinaina le tatou polokalame lenei e tasi le vave ae taunuu. Ia pei o le mea lea ua ou toe agai mai lenei itula afiafi Samoa. Ia, ae alo maia i o tatou feiloai foi i nai itula, ia na malolo ai lea tapena lenei itulagi, ia mo le aso paia o le Alii i le aso taeao, aua o lena ua folifoli lagoto le Aso Sa i le atu Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, ia pei o matou ma territory o lenei atunuu, ia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o faapea ona nofoia i ai o tatou tagata. Ia, o lea faatoa tapena lo matou Aso Sa, lea ua tulai mai le tatou taimi 17 minute e tea ai le itula e 8 le itula afiafi i totonu o lenei vaega o Kalifonia, ia o lo o faapea ona matou galulue atu ai. Ia, e faapea lava uiga o le tatou polokalame, tatou te amata lava, ioe, i le Atua na te e fai mataiala o le tatou polokalame foi ma le galuega faaufau o lenei aso. Ia, manatua foi a tatou o lava i le taiala masani ma, ia, e le maalofia, e le mafai lava ona satia le tatou polokalame, ia, pe afai tatou te fesili i le e mafua ai ona lelei mea uma tatou te faamoemoe ma faatuatua i ai. O le mea lea, ia usi mai lau faafofoga, ta atu se tatou pese faaleagaga lea, ia, ma avatu ai se tatou tatalo e amata ai le tatou polokalame o lenei afiafi, ia, ma faaauau ai, ia, seia paia foi se itula o lenei afiafi tatou malolo ai. Le Atua lo matou Tama, faafetai alofa, faafetai agalelei, taitai mai lo matou ola i lenei afiafi. A o faagasolo polokalame masani le tautua a lenei auaunaga ia Samoa taape solo i le lalolagi. A o le matou tatalo ia te oe, matou te le iloa ona faia o se mea. E le mafai foi ona matou faia aunoa ma le Agaga Paia o lau Afio. Tatalo ia faapea ona auina mai ia lou Agaga Paia, tautoaluaina se vaivai o le tagata, se valea o le auauna, e afua ai ona tatalo atu ia te oe, aua o lau lava Afio o le taiala o mea uma matou te faia. Ia faapea lava Tama e, auina maia lou Agaga e tautoalua i matou ma le tautua o lenei afiafi. Ia iu atu mea uma lava ia te oe. Faamagalo le tautua a o le auaunaga a faia nei. I le suafa o oe Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Ia, malo, malo Samoa le folau manuia. Ia, e talitonu o lea ua tatou i ai foi i le amataga o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi. E le masani ai le tatou polokalame e fasa le vale a taunuu i aso Toonai, ae pei ona ou faailoa atu i le amataga o le tautua, ia ona o aafiaga le maalofia o i latou feagai ma lenei afiafi na ua mafua ai ona ou toe saofai atu. O le tatou lava polokalame faasalevale ae taunuu e faatumu i vaiaso uma o le vaiaso, ae na o le aso Lua lava lona aso mautinoa ia ua atofaina mo le tatou polokalame. O lona uiga e tasi le aso e atofaina mo le tatou polokalame na o le aso Lua i le taimi Amerika ma le kalena Amerika, ia ae ala ona maua avanoa i isi aso ia pe a le mafai ona faataunuuina nisi o polokalame faataoto a le siufofoga o le taeao fou. Ia, e manatu o lea ua tatou moi ave lapalapa o malo, ia, ma tatou faia se tatalo e sulaina ai lona alofa ma lona agalelei, a o se faapolo ma se faasagi a le tagata e talifaitau ai, e le taitai ona lanu le alofa o le Atua i se tatou tala, o se tatalo, o le a se mea tatou te faia, ia tau lava ina faafofoga mai fofoga o lo tatou Matai, a o taumafai atu se upu tasi pe lua, a o se tatalo, ia e mafai ona tatou lagia ai ma lagiina ai lona agalelei faasoa i aso uma o le soifua ma lou ola e le aunoa. Ia, e manatu la ua tatou faatea lea vaega. Ia, o le taimi loa o le tatou, ioe, tatala le manu a le tagata ia, ia, ma aumai foi sau faasoa e fesoasoani mai i le tatou polokalame o lenei afiafi. Pau lava o lea, e talosaga atu lava le tatou polokalame ma le agaga maualalo lava, ioe, e taua lava lo tatou faasoa, ioe, i le mafaufau atamai faale-Atua. Ioe. Aua e, a faapea e te le fia faalogologo i le tatou polokalame, e tele o le taimi nei o le Aso Sa, ia, e alu la i polokalame o a foi, leitio kerisiano, ioe, e fafaga ai i ina lou soifua faaleagaga, ioe, ma e maua ai se tulaga fiafia, ioe, o lou soifua pe a faapea e le maua i i i le tatou auaunaga nei, ia, se fiafiaga e tupu ai lou soifua faaleagaga. Ia, o se fautuaga vaivai lena, nai lo lou sau, ioe, tiga ia ma lafo mai ni tala e le talafeagai, ia, ma faitauina ai o tatou tagata. Ae mo lenei lava taimi ae le i amatalia tatou polokalame, ou te toe faatalofa atu Samoa mai ai mauga tetele seia paia ia mauga iti. E le faagaloina foi le tapuaiga, le tapuaiga mau a le ausinasina, le lauao sinasina a lo tatou atunuu, o tama ma tina matutua. Ua maea la latou galuega tausi, ua le o toe aoga foi se feau nisi o i latou, ae fiafia na o le tatalo ma faitau le Tusi Paia. O i latou tonu la ia, o lea e tele ina manuia ai tatou Samoa i fafo nei. Faatalofa atu ia te oe, a o maua se avanoa, e faatalofa atu ai le tatou polokalame ia te oe le tama ma le tina, o outou o lo o outou faia le faiva o le po o le fala ma ula le mulila, ia aua lava ne manuia o au tama fanau salalau solo i so o se tafa o lenei kelope. Ou te faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, talofa. Tapena lenei atunuu i lana aufaigaluega, ia, o nisi o Amerika Samoa, o Tutuila ma Manua, ioe, o le atu Samoa, o Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, ia manatu o le latou Aso Paia lenei o le Alii, po o le Aso Sa ia i latou. Manatua foi, mo au lava ia e faigata ona ou taua le aso o le aso Sapati a tatou. Ioe, e faigofie ona ou taua o le aso paia o lo tatou Alii. Ia, ou te toe faatalofa atu ia te oe, o lea ua tapena le aufaigaluega o lenei itulagi, ia, mo le aso Sa a taeao. Ia, e faatalofa atu pea i so o se aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i so o se tafa o lenei kelope. Talofa, talofa lava. Ia alo maia, o lea o le a amatalia le tatou polokalame, ia seia paia foi le itula e 10 po o le 11, ia ona o tatou malolo foi lea i lenei itula afiafi. Ia e tele lava ni tala tatou te fia talanoa, ou te moomia lau fesoasoani, ioe. Ou te moomia lau fesoasoani, tatou faasoa faatasi, ia ona faigofie lea o ni mataupu tatou te talanoa i ai. Se mai lau faafofoga. O le olaga o Samoa, e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o tagata. Paga lona manaia, aemaise le mamalu. O oe o ia ma a'u, e iai loa ona ava ma mataʻu. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia. E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. O ana fea ea na amata mai ai, Ioe ua loa lava tausaga o soifua ai pea Samoa. Pe te alu i Amerika, sole aua ne i galo, e viia pea oe e tagata i lau aganuu faatausala. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia. E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia. E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. E moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. Ioe, e faapena lava le tipi motu faapena o tatou pese. Ia, ua ou vaai atu i le tatou taimi 34 minute e tea ai le itula e 8. Ia, o le aso, e pei ona ou fai atu, o le tala fiafia i lenei lava atunuu, o le po talaatu anapo sa ou i ai i le falemai, agai i ai i le vaega foi lea o le ER. Ina na ou tilotilo ai ua faasolo ina le tumu falemai, ina le toe vevesi foi lea ma le pei sa masani ai. Ia, ona ua tilotilo foi i ai ua tele le suiga. Ua pei o le mea sa i ai muamua e faaeteetegata le alu i le falemai. O le taimi la lenei, ua pei o le tala fiafia lena, ua i ai le suiga, ua tele le suiga, ua lona uiga ua maulalo maulalo lava le aafia o tagata i le faamai, ae le o mafai lava ona aveesea le alu atu fai lau test foi lele, vaai lou fiva ma faapena ae te le i alu i totonu. O lona uiga o lo o tumau pea le faaeteetega, a o le tala fiafia, ua le o ua agai lava maulalo le numera o i latou ua aafia, faapena foi le fuainumera o i latou ua maliliu. O se tala fiafia lena o le faamai. O le aso, ia, sa tala i lenei vaitau, o lenei vaiaai o lo o matou aumau ai, ia, sa auai atu i le faigalotu, ia, ma le fale lauuasiga, ia, o le tina matua 91 tausaga, ia, o le tuaa o le tina o le susuga i le faafeagaiga ia Misi Pouena Tagaloa, ioe, e pei ona ia tapenaina le tatou polokalame ia outou manuia i aso Lulu taitasi o si ona tuaa la lea faatoa falelauasi i le aso i le itula e 3 i le itula afiafi, le tina matua suafa ia Aiga Suaesi Tagaloa. O se tina iloga lana tautua i totonu o le Ekalesia EFKS e afua mai i totonu, sa avea ma faiaoga i le Kolisi i Malua, agai mai ai fai ma faifeau i totonu o le afioaga o Faleula, ma agai mai ai i le motu o Tutuila ma avea ai ma faifeau i le Ekalesia EFKS i le taimi lena o la e lava EFKS, e le i i ai se EFKS i le EFKS ia ua i Tutuila, Amerika Samoa, ia seia oo ai ina tuua ia Amerika Samoa ae agai mai i inei, ioe, ma le faamoemoe maualuga, ia, e agai mai e se i faaaooga nai o la alo. Ia lea la ua valaau i ai le Atua i le 91 tausaga o le soifua, amuia lea tina, amuia lea tina, ioe, o lea ua oo i ai nei tausaga e tele i lona soifua ma le ola. Ia, a o tatou, sole, talosia, talosia ia latalata i isi isi. Ia, o le eseesega ia o tagata ioe, i e na muamua, ma i tatou ia pei o le augatupulaga fou 3 ma le 4, ioe, ua tatou... A o na ma i ai la ma molimauina foi, ioe, e le taupati o aiga na lua, ioe, e le gata o aiga na lua, a o aiga lava o alo ma fanau a le tina ia Aiga, ia faapea lava lo latou lima malolosi e taumafai, ia, ae faailoa lo latou agaga alofa i lo latou tuaa, ia, e afua i lenei aso. O se tala malie foi, ia e pei o lea ua i inei i Amerika, o le taimi muamua foi la lea ua na uma loa le lotu, o le lotu na fai mai le 9 i le taeao, see sao mai lava i le 9, ia, tuua le lotu, see sao mai lava i le falesa, pau i le fale na faia ai faaaloaloga, ioe, ma tulaga uma lava faapena, ia, ona taape ai loa lea, ae faatoa o e falelauasi i le itula e 3. Manaia foi sia faiga, fou i le faalogo, e fou i le vaai, ioe, muamua tali le sua a le auvalaaulia, ioe, o uo ma aiga, tali le sua, fai faaaloaloga, ia ona faatoa agai ai loa lea i o i le... A o le mea malie la lea, e pei e manaia si faiga lea na fai ananei, na ota iloa ai i i, ota fiu e tilotilo le toatele sa i ai i le taimi o le fale lauuasiga. O i tonu lava la pei ua ota tutu lava ma ota matamata faapea, oh, manaia foi si faiga lea ua ota iloa o le toatele o tagata, e uma loa le lotu, uo i le fale lauuasiga, ia ona tuli loa lea o le mea e fai ai le meaai ma fai ai ia ma fai ai faaaloaloga. Ioe. Ia, ae le i vaaia la ituaiga mea na faapea. O le toatele o tagata na ou vaai i ai i le faleie na fai ai ia le taumafataga ma le faaaloaloga, leai ma se isi, toatele foi o latou ou te le i vaai ai i o i le taimi na falelauasia ai si loomatua. Ia atonu, a o le Aso Toonai, ia atonu ona o le tuatuanoa, ae o le uiga o lau tala, o se faiga lelei foi, ioe, tatou te tilotilo i ai, pe tutusa le muamua na teu le maliu, ona faatoa foi mai lea e fai le meatausami ma fai faaaloaloga. Ioe. Pe tutusa ma le muamua, ioe, faatino mea ia, o ai faatoa fai le tele le eseesega o mea na e lau matamata o au nei i le fuainumera o tagata lea ou te talanoa atu ai. Ia, o se mea manaia, e fai ma faleaoga ia i tatou uma. Ia, e agai lau polokalame, ioe, ou te tulituliloaina lava, ioe, ou te talitonu Niu Sila ma Ausetalia, ioe, e le fia faalogo i le taimi lenei ua o le Aso Sa, faitau Tusi Paia ma fai le tatalo ma mafuta i le Atua. Leaga o matou nei i Amerika, o lea faatoa Aso Toonai. E talafeagai lava la lau talanoa atu i mataupu ia, o lea e le i oo matou i le Aso Sa. O lo o tatou i ai pea, ou te tulituliloaina le mataupu lea, o le gasegase o Malo feagai ma lo tatou atunuu. Ae te silafia, ua le faailogaina ma le Aso Sa, ioe, i le gasegase o Malo. E fua lau tala, afai foi e leai se mea e faatinoina i le Aso Sa, o le majority o tagata e talanoa, ia pe o la e foi e fai le lotu, si tamai taimi lava e saofai ai le lotu omai i fafo, o talanoaga muamua lava ia, e talanoa i gasegase o Malo. Ae manatua foi e lua au ia e tauva i i, HRPP ma le FAST. E toe e manaia le faalogologo, ioe. O le uiga la lena o lau tala, ua oo lava i le Aso Sa, ua le faatafa ai ia le mataupu lea tau le gasegase o Malo ua aafia ai lo tatou atunuu. Ia, afai foi la lena, e muliai le talanoa i ai, a lea, ioe, na fai ai le isi faamasinoga, ona o le a? O le tulituliaupu o le taimi ma itula o totoe o le 45 aso ona, ioe, susue loa lea o le itulau fou, le aoga atoa lava, ioe, o lona uiga e toe foi i le faiga palota. A o lea la, le uiga la lena o lau tala Samoa, a faapea o e faafogafoga mai, o le gasegase lena o Malo ua gasegase ai lo tatou atunuu o Samoa. Ona o le Aso Sa lenei, ou te fiafia lava ou te amata mai i le galuega faapulelaa. Ioe, o le Aso Sa lenei ia te outou Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, ou te fiafia ou te amata mai i le galuega faapulelaa. O le galuega faapulelaa sa feagai ma le auauna a le Atua. Ia aua e le feagai se isi, ioe, seivagana ni avanoa e alu ai i luga o le pulelaa, a o le pulelaa lava ia, o le matafaioi lena a le tagata faauuina i le upu a le Atua. E le soona solia e nisi, ioe, e le tafao tafao lava se isi alu atu, ioe, faaaoga mai le pulelaa. Ou te talanoa atu loa i le pulelaa, o lona uiga ou te talanoa i le tagata faauuina. E tau faapena la sau talanoa Samoa ia te oe. Ou te toe foi ai i tua i le galuega na faia e le Moseniolo, le taitai o le Ekalesia Katoliko. Ou te aumaia le aotelega, ou te le toe aumaia ia le se e aumai ni vae pe vaevae taitasi mai le lauga a le Afioga, ae ou te aumaia le aotelega o lana lauga ma le taua o le aumaia e le toeaina o le i ai o le o le valaauina e le Atua, o le faiga a le Atua na amata ai lona valaauina o le Faaola ma le tagata e na te faailoa le galuega a le tagata lea o le a sau e fai ma Faaola. Aumai le tapena mai le taimi e tasi. Ioe, cousins, pei e faapena le vaai i ai ia Iesu ma Ioane. Aumai ai i ina le Iesu ma Ioane e le tamaloa, sosoo mai ai ma Tuna ma Fata, o le auuso na faia le faaolataga mo Samoa. Matagofie ia o lau faalogologo ioe, i le aumaiga e le toeaina o vaega na, amata mai ioe, i le upu a le Atua, amata mai i le alu o Maria ioe, e asiasi Elisapeta. A o le mea malie, e alu Maria si tamai teine itiiti lava. E lua la mea na ou tilotilo i ai, e alu Maria i le ona 6 masina, a o le la foi ua i ai le tama o Ioane i le manava o Elisapeta, na afua ai ona fai mai le tala, o le faalogo o Elisapeta i le osooso o le tama i lona manava. A o aumai le tala lea, le tapenaga lea e le Atua o mea ia, o tama ia e lua, e aumai e i ai le mafuaaga na muamua ai sau ai Ioane e fai le galuega e faailoa le tama lea o le a sau, Iesu, o le faaolataga. Tatai mai loa laia ia Tuna ma Fata, o i laua na faia le faaolataga mai le ola pologa. Tasi lena mea na ou talanoa i le isi au polokalame talu ai, lenei lava Toga sole, tumuai tutusa ma Samoa, ioe, mo mea o atumotu o le Pasefika. Pei e tau talafeagai pe a o tatou faalogologo i le o atu o Siamani pulea tatou, o atu ia Niu Sila soona tafai tatou. Ae tatou te o loa i tua i le mea lea fai mai ua o atu Toga, ioe, tapole solo tatou i o tatou laueleele. E matautia, ioe, pe a e toe faalogologo atu i ai. Umi ni tausaga, umi ni tausaga o fai, ioe, faiga ia Toga i lo tatou atunuu. Ae finally have somebody to save our people, to save our land, to save our language. So le mea matautia lea. Ia ona sau sau lava lea o le lauga a le Moseniolo, ona aumai sao ai loa lea o le feau tuusao, o le feau tuusao a le Moseniolo. O le a ou le toe oo la e auiliili, ua tele tagata e talanoa i ai. Ae pei lava ona tele lou talanoa atu i le itu faaleagaga o le feau na aumai e le tamaloa. Ae o le a sau faafofoga Samoa, e tofu lava tatou ma le faauigaina o le lauga. Ae ala ona toe avatu o le tatou polokalame i le afiafi lenei e amata ai le fasa le vale ae taunuu, ioe, ona ua uma i i masalosaloga o Samoa e fai atu le tala tuusao i le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le upu a le Moseniolo po o le tagata faauuina a le Atua, Tuilaepa, tuu, tuu loa. Ioe. A o le a sau vaai Samoa i le taimi nei? Faalala atu e le Moseniolo e atoa pe vaiaso, ua galo ia te au, ioe. Atoa loa le vaiaso pe 2 vaiaso, e te le ioe, faamamulu e tusa o le tuualalo a le Ekalesia, o le a savavali loa le savali o le filemu a le Ekalesia. O le a sau vaai Samoa i le taimi nei? Le feagai o le Afioga ia, le Taitai o le HRPP. O le a sa tatou silasila, o le a sau silasila, o le a sau, le a sa matou tilotilo, o a manaia e Susuga ia Tuilaepa, se feau faale-Atua po o se leo faaperofeta na feagai ma le Mosiniolo. Afai e leai, aua o lau lea tilotilo, matua leai lava, matua leai lava. O a la foliga ia e te tilotilo i ai Samoa? O a foliga ia e tatou te tilotilo i ai? Taoto ia le la toe feiloaiga taeao ma Fiame. Ae talitonu le tatou polokalame, e le faigofie. Ioe. O le uiga la lena na ala ai ona ou amata i le itu faaleagaga o le galuega a le Moseniolo. O lou manatu, atonu e tau tuumamaina i i. Aisea? E le gata e sau i le taitai o le Ekalesia Aoao o le Katoliko i Samoa, a o lona tamā faaleagaga. O lona tamā faaleagaga lea ua avatu ai le upu. Ua a nei? Ua a nei? E misi atoa. O le a la le ituaiga tagata lea tatou te tilotilo i ai? Ah. E oo foi ia te ita ua paso lota mafaufau. Ah. Ua matuai le iloa e lota mafaufau, sao ai le tala a le isi toeaina manua sole, tau leai foi se finagalo ta ita. Ah. Ua faasolo faatoa uma ona fai atu i ai le feau faa a le Moseniolo. Ae vaai na lau le iuga. Manino lelei le lalolagi o Samoa i so o se tafa o le lalolagi. E ato i fafo, ioe, e ato i fafo le latou sui tau faaofi, po o le latou sui faaopoopo. E togi i fafo, pe void le upu faa-Peretania na faaaogaina. O le a la le uiga lea e faamatala mai ia tatou o nei mea? E ese na le faalogo ia, ioe, le Afioga i le Taitai o le Ekalesia, po o lona tamā faaleagaga. E ese na le, na le amanaia le tuualalo lea, a o lea foi na te le amanaia le Tulafono. O lea tiga na fai atu e 26, 25, ae finau oti lava 26, 26. Faafefea na fai ia mea Samoa? O fea la e fai i ai lau lagolago Samoa? E te silafia o se taitai lelei lea mo oe? Ou te ioe, o Tuilaepa lava ia, o le taitai na filifilia foi e le Atua i lona taimi faatapulaaina. E le i tapenaina e le Atua Tuilaepa na te taitaia Samoa i se 30 po o se 40 tausaga. Leai, e leaga e le operate faapena le Atua. Ioe, ua uma ona tapena e le Atua le isi tagata e na te taitaia le Malo. A o le mea sili lea na faigata ona tulai mai i le taimi lenei, uma ona fai i ai lona tamā faaleagaga, e le talia. O ai la se isi o tatou e mafai ona toe talia? Uma ona fai atu le faamasinoga, o le faamasinoga, toe pau lava lea o le tafatolu foi lea e totoe. Ioe, e le o i ai se Palemene, e le o i ai se Pule Faatonu i le taimi nei. Toe lava o le Faamasinoga. Le talia e Tuilaepa le tuualalo a lona tama faaleagaga. E le talia foi e Tuilaepa le tali mai o le Faamasinoga. Matua fiafia i lana 6% foi lea ua, a ua nini faatasi atu ai ma lana sui lea ua fai mai ua toe tapena alii ma le manu o ia lona fale. Ua nofo lava ma fai le mea. A lea e fai mai le faaiuga a le Faamasinoga, leai, e 26 outou, 25 le isi vaega. A lea e fai mai, leai, e 26 matou, 26 le FAST. E lelei lava ona tatou talanoa, ioe, sasao lava i mea ia. E tatau foi ona le alo, ioe, se lagona. Aisea? O lea o le a faasolo ina ui le mai o tatou. O lea o le a faasolo ina ui le mai, e leai se isi. A faapefea? O ai? O ai a alu atu e toe, a? Ou te alofa foi ia Fiame sole. Fiame, lea ua outou faafofoga uma lava i taulafoga a le tamaitai Palemia filifilia. A o le mea malie lea o lea ua talie ai le lalolagi. Samoa has only how many people? 200,000 the population. Aia, e lua ona Palemia sole. O le Palemia filifilia ma le Palemia tausimea. Where in the world tatou te omai ma nei faiga faapenei? E ula ai le lalolagi ia Samoa. E ula ai le atunuu lenei o Amerika. E ula i ai Ausetalia, ia salaula atunuu tetele. A o le ula ane i ai o Toelau, Palau, Rarotonga, Fiti, Toga, tamai atunuu tu tuaoi, o le mea sili lea ona faigata. Ioe, o ta faapea lava ita e faigofie ina ua uma le palota. Ia, ae pei ua ou amata atu faapea, e aumai i ai sou finagalo po o le a tonu lava le tulaga. Ua uma ona lapatai i ai lona tama faaleagaga, e le talia. Uma ona lapatai i ai, aumai i ai le faaiuga a le Tulafono, e tusa o ana tala ia e aumai ma faamalamalama mai lona foi mafaufau toatasi ma lona finagalo na o ia, e na te le talia le faaiuga ua aumaia e le Tulafono. O lona manatu, leai e le 26 25, 26 latou, 26 latou. Oi, 26 latou, 26 matou. Pei manaia nai vaega ia e amata ai le tatou polokalame o lenei afiafi. Ioe, e lelei le ave i ai o sou finagalo. Leaga o tatou tiute ia ma o tatou tofi tatou nei faasalalau o le media, luga o le leitio, o nusipepa, ioe. Afai e te alofa ia Samoa, na e silasila totoa lea i se mea e tatau ona e fesoasoani ai. Ioe. E le o se alofa le mea e te silafia lava e sese i sini le mea lea e tulai mai ia Samoa, ae pei e te ataata mai e faapea, ai, leai o au ia e le se tagata polokiki. And so am I. E le o au foi se tagata polokiki. Ae e tatau ona fai se tatou sao mo manuvao. Fai, tatau ona fai se tatou sao mo le tatou atunuu. O le a tuu ai lava saga fai lenei mea. Lea la ua uma, lea ua Iuni, Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa. A lea lava e lua Palemia. Ioe. Palemia, o le Palemia tausimea ma le Palemia filifilia. O fea ni atunuu ua faapea? O le mea talosia, uma lenei vaiaso, ua i ai, ioe, ae ou te talitonu ma le tatou polokalame, seiloga lava e toe aapa le FAST i le Faamasinoga, e aumai e le Faamasinoga se order po o se poloaiga e ave sao ai lava i leoleo e latou te faaaogaina, ioe, ma faamalosia le Tulafono. Pau lena o le faiga. Se isi mea, talitonu le tatou polokalame e fasa le valea taunuu, e misi atoa. A, o fea a toe fua i ai nisi a outou fuafuaga e fai? Lea ua uma ona fai le galuega a lona tama faaleagaga. Uma ona fai le galuega a le Faamasinoga. Leai. O le a la le isi mea a toe fai? E pau lava le mea tatou te tilotilo i ai e faapea mai, afai e toalima, toafa sui o le, ioe, o le HRPP na tamomoe mai i, tolu na tamomoe mai i, na nofo loa le taumafai e faaopoopo uma lava tagata ia na palota i sui. Na taumafai loa laia e tuufaatasi tagata ia, ae toe fai se faiga e against ai i le 26 lea e tulai mai. Ma e i ai le talitonuga a le tatou polokalame, e le mafai ona le oo i ina i le vaiaso lenei. Ioe. O uiga faigata ia Samoa e tatau ona o tatou galulue faatasi ai. Afai foi o oe o le tagata lea e te lagolagoina mea ia, sole, se lelei le vaavaai totoa. E lelei, e le mafai pei ona ou fai atu, na valaauina, ioe, na valaauina e le Atua Tuilaepa. I le a? Le a le tausaga na amata mai ai? Atonu na valaau mai i le 1, 3, 2, ioe, na amata loa ona agai ane mea foi o le sainia o tatou fanua, le LTR, le LRTA, ioe, 08. Ia, pei a le o lena o tua atu, tua laitiiti ina ua ou talitonu lava na amata mai i le suiga, le suiga o mea i totonu o lo tatou atunuu. Pei ona muamua sui le auala, e pei ona muamua sui le taimi, sui atu ai loa ma aso. E seasea ou faalogo o toe agai i ai se isi, a o i ina e agai i ai le tatou polokalame i le vaai faaperofeta, ioe, a lo tatou atunuu pei ua agai ina, tasi lena mea lea ua lack ai tatou, ua pei ua vaivai le leo faaperofeta o tagata. Ae ua ou nofonofo ma ou toe matamata i le fesuiaiga ia o mea ia, ua le mafai ai, ioe, e Tuilaepa ona toe step down i le taimi lenei. Ioe. E masani ona alu alu lava fai mai, ia, na tou solo tetee mai nei tou fai mai aua le suia auala. Ua a nei? Taifia taavale a aiga, a ua fia taavale malepelepe na ua otaota ai Samoa. Ioe. Tasi ia mea taua. Na tou tetee mai nei i le suia o le aso. Ua a nei? A lea ua outou fiafia uma i le suia o aso. Ae tele lona aafiaga. Ioe. Leaga foi e le ni vale i latou na amataina Samoa i lona, e moi, e eseese mea uma. E i ai mea tumau, e i ai mea sui i le talitonuga lea o le tatou polokalame. Ae pei o suiga ia o mea, sosoo mai ai loa ma le mea lea na ou talanoa atu ai, ioe, ma le sainia, ioe, o fanua ma eleele tau Samoa. Pei o i ina na talitonu ai le tatou polokalame, na gata ai i ina le filifilia ma le valaauina e le Atua o Tuilaepa. Ua leva ona tatau ona i ai se suiga i le taimi lena. Leaga e te silafia foi, o le vaega mea tau atamai faafilosofia, a oo loa ina alu atu mea tetele e te suia ma tulai mai le lalolagi o oe e ou le lalolagi, te le toe fia faalogo lava i se tagata. E te le toe fia faalogo po o ai lava le tagata, e oo lava i le Atua, ae gagana faale-Atua. E tautala i le gagana a le Atua. A o ana mea e fai, e fulitua i le Atua. Ia. Tasi atu pese. ʻAinaga ua ao Samoa le Atua o malama. E te nofo mai mauga ma e whaamaliuliu ai. Tau whao e teine matama e tau ai o latou sei. Ae uulima i le auala a pepese i le Oriana. Ia, le a se, le a sou finagalo i le tatou polokalame? Manatua foi, ou te le toe ita i se isi, ae lelei lou faasoa mai, ioe, e leaga e tatau foi ona aoaoina ai au. O le vaai mamao a le tatou polokalame, o le taimi lena sa tatau ai loa ona faagata i ina le taimi o le Tuilaepa. Ou te le iloa i le... Ou te talitonu o le taimi lena ua i ai se Vaega Faaupufai se i sui se faiga, leaga o i ina... E te manatua foi le taimi foi lele na tu ai le tamaloa o Nepukanesa ma tilotilo i mea na ona faia. Faapea lana tala, auē, pe le o Papelonia tele ea lenei. Afai la na faapea le vaai a le HRPP ma le latou tilotilo, e pe le o Samoa ea lenei na matitiva lele ua tulai mai le mau mea. O le a sau faafogafoga? Fai mai Nepukanesa, e pe le o Papelonia tele ea lenei, a, na faia i ou lima. Toe lava o le manatu lena. Ua manatu le tagata i lona malosi na faia ai mea. Ioe. Ae lelei la Nepukanesa, na fafaga i le mutia ma toe atamai ai. Ioe. E ala ona fai atu lau tala, ana faapea e le i faia i ai se feau a lona tamā faaleagaga, atonu e tuumamaina i so taita foi manatu. E le o i ai se manatu ia te au e fai tatou ma judgement, fai tatou ma faamasino i le susuga ia Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai. Le o... Ae pei o mea, o lea ou te avatua mea e, excuse me, e tatau ona agai i ai le tatou vaai. Ua afua ai ona tatou mafaufau, ioe, ia e le taea oe, e afua ai ona ou mafaufau ma le tatou polokalame, ioe, e fasa le vale ae taunuu, e i ai mea tetele. O a mea tetele? Suiga o le taimi, suiga o le itu auala, suiga o le aso, suiga ma le tele o mau mea na suia. Le mau Tulafono Faaopoopo, ioe. Na e tilotilo, e te tilotilo, tilotilo i ai, e te vaai i ai o le tele lava o mea e biblical. Pei tasi ia vaega e tau, e tau i ai lata vaai ma ota faapea ai, sole, o le a tonu le uiga o nei mea? O le a tonu le uiga o nei mea ua feagai ma le tatou atunuu? Sa ta manatu lava e uma ia Aperila, a mamao tele o Me, ioe, po o le amataga o Me, ia vaai loa ua tatou ia Iuni. Ae tatou tatalo i le Atua ia maua se tali toafilemu mo tatou i le vaiaso lenei. Ae fai mai le tatou polokalame, e le maua se tali i le vaiaso lenei. Seia vagana ua activate e le vaega o lea e 26 ona tagata, se isi faiga fou. Ioe, pe toe talosaga ai loa e issue ia se a? Se poloaiga, fai se poloaiga mai le Faamasinoga se i faaaoga ia leoleo. O leoleo foi ia matua le iloa lava po o le a le tulaga lea e i ai. Ioe, se i faaaoga nai vaega ia o lo o alu ai tupe a le tatou Malo e totogi. Ia o lea la ua maua i saunoaga ai foi a le Sao Faapito, lea ua faato, ua faatauto le Palemene fou, leai se totogi e tasi ua maua. Ne i ai foi ni totogi A le HRPP o maua. A o le fesili, o ai la e maua ana tupe i le taimi lenei? A o le fesili, o ai lea tupe lea e totogi ai mau loia ma mau faamasinoga ia e fai i le taimi lenei? A uma nei foi la Iuni, uma Me, Iuni, Iulai. Ioe, matou te le popole i le le totogia o outou, leaga o lo outou valaauina lena o Vaega Faaupufai a le tatou atunuu. A o le a le mai lea e tulai mai? O le a le gasegase lea e tulai mai? O le mea lea e fai atu ai le tatou polokalame, matou te le popole pe a le totogia outou. Ioe. Leaga ua tosotoso umi faapea si a tatou amio ona o outou. Ioe. So a le totogia la outou, fai se faiga ia vave ai ona totogi outou. Ia vave ai ona o ese i latou e le tatau ona toe totogia i tupe a le Malo, ae faaaoga i latou ua totofi e tatau ona, ioe, faaalu ai tupe a le Malo. O le isi mea matautia lea e maua, o lo o ua faagaoioi pea galuega. Vaai, tasi lea mea taua, o le gagana ma le matafaioi e masani lava ona lafo mai a o le i faia le palota a Samoa. Ioe, a lalaga le atunuu suia le Malo, suia le Malo, ae fai mai le isi vaega, ioe, ae fai mai le pese a le isi vaega, e tautala galuega, e tautala galuega. Ou te iloa, o le taua ia o le tala lena, e tautala galuega. Leaga e i ai foi isi galuega e tautala ae malepe taeao. Ioe. E fau ma soloi galuega e fau nei ae liu efuefu taeao. O mea uma ia e tatau ona tatou toe tilotilo i ai. Afai e le o ni mea e manatu i ai le Atua mo lea vaega o lana lalolagi na fai, manatua foi e tasi lava le tagata na faia le lalolagi, ma e na te silafia lelei lea vaega o le lalolagi e talafeagai i ai lea mea ma lea mea. Ae leaga ua tagisa lo tatou atunuu, ia pei le feilafi o Samoa o le feilafi o Ausetalia. Ia tutusa le feilafi o Samoa ma le feilafi o Hawaii. Ia tutusa le fe... Na pepese ai le fai mai, sole, faapea lava outou i ina Amerika, maua uma i mea i nei mea na e i ina. E le o lena le faamoemoe Samoa. Ioe, fai le mea e tusa ma lo tatou malosi, o le tau, o lena itu o le lalolagi e talafeagai ai. Ioe. E manatua foi, afai e le ola le apu i Samoa ona o le tau, tatou te fiu e taumafai se faiga ia ola lelei ai le apu ia Samoa. Ioe. O le creation lena a le Atua. E eseese uma lava, e oo foi ia tatou o tagata, e leai se taimi e tutusa ai o tatou foliga. E leai se taimi, pe miliona, piliona tagata, e leai se taimi e tutusa 100% ai o tatou foliga. E eseese uma lava le foafoaga a lo tatou Matai. O lea la tatou te taumafai e faatutusa, lea tatou te taumafai e faatutusa le foi, le vaaiga o Samoa ma le vaaiga o Hawaii, ma le vaaiga o Ausetalia ma Niu Sila, ma le vaaiga o le atunuu lenei. Tatou te fiu e taumafai e faapena, e le mafai ona tutusa le vaaiga o Samoa ma le vaaiga o atunuu tetele nei. Aisea? Se leaga o i inei e puna atu ai mea e manuia ai motu laiti. O le siitia o atunuu tetele, o le siitia ae foi lena o atumotu laiti. Ioe, e leai se taimi e sau ai le tamai motu a faapea alu ae i luga i i ae i lalo o konitineta tetele o le atunuu e afua atu ai, e afua mai mauga manuia o nuu. Ioe. Ae ua afua i se a Samoa? E le mafai e tatou ia e lagolagoina ia Tuilaepa. E leai se ata o i tatou e mafai ona tatou lagolagoina Tuilaepa ma faapea ae se tatou tala. E se lau susuga e Tuilaepa, le alo o le Malietoa, finagalo malie ia. Lea lava ua tatou vaavaai atu i le finagalo o le atunuu, finagalo o le aufaigaluega a le Atua, latou te le o toe vaai i mea ia e tilotilo i ai. E le o toe taua ia i latou fogafalefia ma le feilafi o faletioata, o vaatetele o lo o feoai. Pe le mafai foi e latou ona faia o ia mea. E le mafai foi e i latou ona fesootai i atunuu mamao i atunuu tetele mo sikolasipi a le fanau, mo le oloa e fai atu i Samoa, mo ni kamupani e o atu e fai ni pisinisi i Samoa, ua le mafai e ia tagata ona faia. Pe na o tatou ea e mafai ona faia ia mea? A foi lea na ou fai atu. Tatou te manatu loa, pau ia o tagata na tapena e le Atua. Ia, e lelei le tatou toe vaai i se isi Atua e na te tapenaina ni tagata se toatele. O le Atua lea e tapuai ma faavae i ai Samoa, e na te le tapenaina se tagata e toatasi. Ae pei o le uiga lena o lau tala, ne i te i ua faauiga sese e se isi lau tala lea e fai atu. E te manatu loa, pau lea o le tagata ua tapena e le Atua mo Samoa, na o Tuilaepa. E tatau la ona sue se isi Atua. Tatou te talitonu i ai, ioe, na te aumaia le tala sao ia i tatou. O le Atua na te le tapenaina se tagata se toatasi. Aua o le mea, e te fai mai loa o Tuilaepa na valaauina e le Atua mo Samoa, ia lea ou te fai atu le tala lena. Tago la e faavasega, e faavasega lau tala lea e fai atu ia te oe lena e te lagolagoina le vaega lea, pe sao pe sese. O le a saga finau lava, finau pea ma finau pea, finau pea, o vaavaai atu o le vaaomala le mea. E le mafai e le Atua ona tuua Samoa seia magoto ifo i le moana sausau. O le a le uiga o lea tala? E le mafai e le Atua ona ia tuulafoaia Samoa e faoa e nisi atunuu tetele. Se leaga o le galuega a le Atua ua maea ona tuumatamaga Saina. O si au lava lea mea e te nofo ai, o si laueleele tele lea mo oe, saofai ai i ina, ioe, ma fai ai lou atunuu. Lau pule lena, pule ai i ina i lena vaimea. Faapena foi Amerika, faapena foi Ausetalia. Samoa, ioe, si ou tofi lena, si mea na ou tuua i ina mo oe, faamaoni i ai. Le Atua lena o lea e faavae i ai Samoa. Ioe. A o le a le mea lea e tupu nei i le lalolagi? Saili le pule. Saili le pule. Ma o le virus pito sili, that's the number one virus in the world right now. Ioe, o le a? O le tama o fia pule. O le tama o fia pule. Tou te fiu tou te feita ia te au i le mea lea. Ae i ai lava le taimi e tou te manatu ai, sole, e le sese la le mea lea na tatou faalogo i ai. O le virus lena o lea ua matua iloga ona pagatia ai le tatou atunuu. Toga, o Fiti, o isi atunuu uma o le Pasefika. Ae o lea ou te vaavaai atu, o tamai atu motu foi ia e pei e vaavaai atu ia tatou Samoa, pei e fai ma faataitaiga ia latou. Pei o tama na sole pei e tu malolosi e tetee atunuu tetele nei. E pei la o le nuu lea o Palau, lea ta te faalogologo atu i news mai Initia, matua le talia e Palau le Peresetene o Palau po o le Palemia o Palau se telefoni, ioe, a le Peresetene po o le Palemia o le Malo o Saina. Fiu e tuutavili, fiu e, tuu, e, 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 e call, e musu. A se tamai Palau lava faapea. Ah, faapea te Samoa, le tele o Samoa, ma si tamai Palau lava faapea. Ae mafai e le tamai Palau ona tetee Saina. E le faavaleaina e Saina le tamai Palau faapea. Fai mai Palau, se ua lava sia mea o i na tofi mai i ai matou e le Atua, o mea matou te maua i o matou lima, lava lena ma totoe. A mafai e mafai ona aumai ni taavale matou te feoai ai, that's good enough. Ioe. Ia. Ta te naunau lava Samoa, e ta te finau pea i le mea lea. E le o te iloa, ua uma mai nei le maliu ona nei. Ioe, o ta sau foi o ta ai pa tulou, leai lava ma se isi mea. Na o le palasi ifo lava i lalo, aluga, taagulu lava. Ma le isi mea se i tau lava se malologa se i tau, ioe. Ia, ae te iloa, e pei e ta lava i taliga se logo ma se fagufagu, se sole, se tu luga e alu e faamalosi, faamalosi, o le a fai fai na faapea mai laia lea, tu i luga e alu, alu e finau le mea lea, ioe. O si au lena pitolaau, aua lava lena, a o sia foi mea se i e aoga ai. Ioe. Ia na ota tu sasae ia e ale i luga. Ioe. Ta sau paie, o ta sau augata, sau ma le le fia fai mea. Ae a, e pei o si mea sia, e pei o si logo le ta i taliga. Se alu e fai, ioe. Alu e fai e le, o la e foi e finau ae isi tagata, finau ae isi tagata, finau ae Samoa. E le toaselau ni tagata e finau i le taimi lenei. E afe ma afe ni tagata e moomia le finau. Aisea? E le tutusa uma mea tatou te finau ai. E pau atu i inei, ae aumai e le isi vaega, aumai e le isi vaega, aumai. O le faiga lena e tatau, tatou finau uma from different, different angle, different, from different perspectives. Ioe, e eseese uma lava faalogo. E le taitai tutusa lau faalogo ia te au ma se isi tagata. E le, e eseese uma, e le tutusa mafaufauga o tagata. A o si mea laitiiti mai i, si mea laitiiti mai o, si mea laitiiti mai o, fai mai le faiaoga a le matou tulaga lua na ou aoga i aso lava ia i Savaii, te iloa, te sau loa i le aoga na o le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, na o le afamea lava le mea e maua e oe i le vaiaso. Ae a e sau i le Aso Gafua maua se mea faapea, sau i le Aso Lua maua se mea faapea, sau i le Aso Lulu maua se mea faapea, Aso Tofi faapea. E oo lava i le Aso Faraile, ua faapea le tele o se mea e te alu ma oe. Ioe. Ae a e sau nei i le aoga e moe ai i le aoga, ia o le a faapefea la ona fai? E pei ou te avatu nai tala e tau sui ai i iva lau faalogo, ae pei e faapena le vaai. E ese lau faalogo i o, ese lau faalogo, e eseese uma lau faalogo. Si mea mai sia, si mea mai o. Pau le mea tatou te tuliloa, ia maua so tatou sao i le mea o lo o taumafai nei le FAST. Ma o lea ou te tautala sao atu lava, ma e le o toe natia foi, e le o toe na ma le laina la outou faafofoga i lau talanoa. Pei ona ou fai atu, e mafai ona e fai mai, sole se o le leitioa lava ia ma le media, ioe, e neutral. A lea ou te fai atu, neutral pea tagata i latou, ioe, ae a e tago lelei lava e saili le tagata na e fai mai e neutral. E neutral mai foliga, ae a e saili le mea lea i le loto, e i ai lava le mea e lilifa i ai. Le isi mea i le taimi lenei Samoa, e le o se taimi lenei o ni faiga neutral. E maua ai se mea aoga a Samoa i le mea o le tu vaelua i le taimi lenei? Leai. O le taimi lenei o le faailoa sao o le mea. Ou te tu i le FAST. E i ai se mea e leaga ai? Ioe. Ou te tulai mo le faatuatua i le Atua Samoa mo lou silafia. A e le fiafia ai la? Ia lea ua avatu sao lava sou lagona. E ma e le alo foi lava upu e toe avatu i le taimi, leaga e sese le taimi. O le taimi lenei, o le taimi o le fofo, o le taimi o le saili o se fofo mo le faafitauli po o le gasegase o Malo o lo o maua ai lo tatou atunuu. Aua la e te sau i i, ioe, pei e te fia faaamiotonu, faafia amiotonu ma lou fai mai e leai o oe e te le, e te neutral, e le o se taimi lenei o ni faiga neutral. Ma e le moomia se faiga neutral i le taimi lenei. Ioe Samoa. E pei o lena se uiga o le taumafai atu, o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, 31 minute e tea ai le itula. E 9 e le o toe mamao foi le tatou polokalame. Ae usi mai, faimata atu se pese lea, ne i te i ua e fia moe i le tatou polokalame, ona e fetauina lea o le tatou. Se mea la fafo. Le Alii e le Atua e, le fai. Ia, ioe. Pe manaia ma fai tovā mai nai pese na. Ioe. Pe ua ta nofonofo, nofonofo i lenei aso. Ioe. Mo ta mafaufau fua i luma, fua i tua. Ma fua faataamilomilo. Ua uma le ituaiga fua. Ioe, fua i luma, fua i tua, fua i autafa, fua faataamilomilo. Ia pei lava o le tala foi lele ua le lava i le 180 a ua 360 degrees le fealuai o le mafaufau. Ua alu alu foi le mafaufau sole faalogo atu pei a mapeva lota mafaufau. Tau faavasega ia nei mea ta te faalogologo atu i ai. O le mea foi lele e faigata Samoa lau faafofoga. O le uma ua maua atu lea mea, tapena mai lea mea. Fai atu lea mea e le manuia, tapena mai se mea. E le ua lava ea ia mafaufauga Samoa ma le au followers e talitonuina ai o lo latou taitai ua uma le taimi a le filifilia a le Atua. E le o toe filifilia e le Atua. Aisea? A lea e faamatala atu e le tatou polokalame. Na suamalie loa e le taitai o le LPP le sui o lea mea, ma fai. Sui o lea mea, ma fai. Sui o lea, ma fai. Na fai atu loa e le mea lena Mailoa, na iloa ai loa i ina, e leai se isi o ia na valaauina e le Atua. Ma o lea ou te manatua na i ai lana, o au o le tagata filifilia e le Atua. Pe sao au pe, ioe, e pei lava ona ou faitau ai i se mea faapena, lata mai nei lava. Se i faasao mai au e se isi pe a. O le mafaufauga lena ua i ai, o le ituaiga mafaufauga foi lea, e leai se isi e tusa ma au. Ua uma ona ou suia le Aso Toonai i le Aso Sa. Ua uma ona ou suia le Aso Faraile i le Aso Tofi. Ioe. Uma ona ou suia le mea pei o atunuu nei e i ai le summer ma le winter ae tumau le tau. Ioe. E pei e malie lau faafofoga. Ua uma ona ou suia le mea e ui ai le taavale ua tausaga ma le mafaufauga e faigofie ai ona lau atu taavale taunuu nei ae malepe taeao. Tatou te fiafia i le quantity ae le o le quality. O atunuu tetele la nei, e i ai lava vaega faapitoa o le atunuu e umi lona tu se taavale malepe i lou lumafale, e te i lava ua tuitui atu lou faitotoa. Ma e seasea e te le vaai i se lumafale o se aiga o tu ai se taavale malepe, o tu ai se taavale, ioe. Seiloga e te alu e gaga sau taavale faapena i totonu o lau garage. Ia, a o le a le tulaga o lo o i ai tatou i le faitau atu i Samoa? Ua o faatasi lava taavale feoai ma taavale tutū. A o atunuu tetele la nei e i ai nofoaga faapitoa e ave i ai taavale malepe. Ioe. E ave i ai taavale malepe e o atu tagata e faatau mai ia parts o taavale na i nisi taavale o lelei pea. O le a le faiga o lea faamoemoe? Ina ia aua ne i i ai se faamai e tuufua ai ni iniseti po o mea faapena ma foliga e tulai mai ai ni faamai. E ala ai ona ave i le vaega fasi eleele faapitoa e tuu ai taavale. Na agai lea o tagata e o e faatau mai parts o taavale, talai mai ma... A o le faamoemoe, e ese le poto o lena faamoemoe. Ioe. Manaia ia o lau faalogologo atu i le tatou vaalele, vaalele fou lena e taunuu atu po o le... Ioe. O le mea matautia i lata faalogologo mamao atu, e le o se caretaker sole. E le o se caretaker government. O le government, o le government atoa, o lea ua na faia galuega, aua o lea na taumafai e faamalamalama mai galuega a le caretaker. A ua a nei? O le galuega a le Malo o lea ua filifilia e faatino, o lea lava e faatino e le HRPP galuega tetele a le Malo i le taimi lenei. Ina ua talanoa mai le vaalele lea, oh, I thought to myself, I said to myself, ae, sole, o lea lava la e faatino galuega a le HRPP, e ta faapea foi ita ua na o le caretaker, a lea, ina ua talanoa mai le vaalele lea, pe sao au nisi o faafofoga mai o galuega ia a le caretaker o le faatino o le avatuina o le vaalele ma mea uma faapena. Ma le tele o isi galuega ia ta te faalogologo atu i ai. Aua e i ai le taimi na ou talanoa ai, ou te le iloa po o Fiame po o Laauli po o se tasi o i latou na ma talanoa. O se tasi la lea fesili na ou fesili i ai ia latou, ioe, maua se avanoa i luga o le tatou. O a tonu galuega a le caretaker government e fai? A o a galuega, ioe, a le Malo e fai? Ia e faamatala mai, ae, sole. A o lea ta te tilotilo atu i le taimi lenei, faatino uma lava galuega a le Malo. Galulue ai ma Minisita ua pau mai le palota. Ia, o le a sou finagalo? Aumaia sou, atonu o lelei o ita sole ua pei o le a faasososo lota mafaufau i nei mea. E foliga malie Samoa ma tatou faalogologo i ai ma le manino. Ia. Pei tasi lea vaega o lea e manatu ia Tuilaepa, e maualuga ese ai Samoa i le lalolagi atoa, leai se tasi ua aafia i le Koviti. Ae a isi atunuu o le Pasefika? Na o Samoa ea? Ae a Amerika Samoa ma Manua? E a isi atunuu Rarotonga, e a isi atunuu, isi mau atunuu, e i ai nisi atunuu o le Pasefika e le i maua i le... Pei o lena o lona vaai maualuga lena e oo lava i le mea foi lele, o au faiga ia ua puipui ai Samoa. Ioe. O au faiga ia o le quarantine, ioe, pei o Samoa, aua o lana tala lena lea na aumai o le mea a ia. O latou o Samoa na amata le quarantine, ioe, i le lalolagi atoa. Ioe. Pei o le isi lea mea e au i ai, na au i ai le tatou vaai Samoa, o le fai mai o le Palemia tausimea, a o lea e faaauau e le Palemia tausimea galuega a le Palemia filifilia. So, o lona uiga e mafai ona tatou faapea, o la la e maua le totogi o le Palemia tausimea, ae leai ni totogi a ana Minisita, ana vaega. Pe a tuu i le fea sao? Tailo i ai pe sao au po o le mea o totogi pea. But o lea na fai mai Fiame e oo foi i sui usufono o le HRPP e le ni totogi. Ioe. Samoa, ou te talitonu, ia faatauasoina lau vaai i le upu lea, e tautala galuega. e i ai mea e tautala ai galuega, ae i ai foi mea, ioe, ituaiga galuega e sese le motive e fai ai. E i ai galuega e ala ona fai, o le mea e manao ai le isi tagata. E i ai galuega e ala ona fai, ioe, e look good ai tatou Samoa, ae manuia ai le isi atunuu. Na tatou femitai ai lea i le matagofie o le vaai ia Samoa, ae le se mea a tatou. Ioe. Na ou manatua 1978, 1978, faatoa alu atu lava le tatou vaa tele foi lea a le Polenisia, o le Sina, o le Sina le igoa o le, ou te iloa le toatele o le tupulaga fou i lenei taimi latou te le iloa. Ia, o ala ona ou taua le 1978, faatoa ou tietie lava lena i se vaalele. Taimi muamua lena faatoa ou tietie i se vaalele e alu i Niu Sila. O fafo la, e i ai le Sina. Ae na o lou ulu atu lava i totonu, na o lou saofai lava i lou nofoa, ae ou tilotilo atu i luga, ioe, loga tetele mai ai ia upu ia, property of Nauru. Ioe. O le toatele ia o matou na o ai le malaga a tamaiti aoga na o i Niu Sila, 1978. Na fai ma mea ula a tamaiti, ioe, a le malaga a le, that was the very first tour a le secondary schools in New Zealand, 1978. So about 22, 23 of us. Na molimauina le igoa lea. Sina i fafo, ae te nofo i totonu e tilotilo atu i luga, property of Nauru. A o lea lava ua alalaga le tatou atunuu i si a tatou meatotino. Ia na uma e le i umi foi lena taimi, ia ta le toe vaai foi i le sina. Ae atonu e tulai mai se faigamalo e talanoa sao mai, e le se tatou vaalele, o le vaalele o lea e nono mai e faaaoga e tatou. Lea foi la na ma talanoa atu ma Fauoo, na ou fesili sao ia Fauoo, ni vaalele? Ae fai mai Fauoo, e leai se taimi na own ai, totally own e Samoa se vaalele. Ai seiloga o vaalele laiti foi ia na tau e tatou i aso ia o vaalele paupau. A o se vaega o vaalele tetele, ia pei o le tasi lena. A ua ala ona ou toe taua le vaega lea, o le tulaga foi lea o le o galuega a le vaega lea ua taua o galuega faa-caretaker. O lea e pei e tosotoso lava le sailiga o le Palemia moi, aua o le taimi nei, e le mafai ona aveesea le tatou tala, o le taimi nei Samoa si tamai atunuu ae lua ona Palemia. Le iloa la po o afea e tasi i ai le Palemia. O still question mark le mea lena i le taimi nei. Ae pei o lau talanoa, e nofonofo ai i i le Palemia filifilia, ioe, leai ma sona totogi, ae nofonofo mai i i mai foi le Palemia tausimea ma operate uma mai lava galuega a le Malo, a o lea ua uma ona faatauto. Fai mai e le tagata e le i faatautoina. Leai se, no status at all i le taimi lenei i lau lea tilotilo. E faapefea ona fai e le tagata e leai se status, e leai se, ioe, le i faatautoina galuega a le Malo. O lona uiga na o galuega malepe foi mea e feagai ma tatou. Sole, o ia mea uma, Samoa e le atunuu, lelei ona toe sui le mea e te vaavaai i ai ma e lagolago i ai. Afai o oe se sui usufono o e lagolago i le taimi nei, ou te talitonu e lelei lou toe vaavaai totoa Pe aisea lava ua e sagalagolago ai i ina? La a fai ai latou finauga i i, ae faafefea le atunuu lele valiano? Faafefea le atunuu lele o lo o tuufalo po o afea ea? Ioe. O afea e toe fai ai se toe o atu ai ni tagata tafafao, o lea ua amata ona talai le tele o mea i le atunuu lenei. Ua le toe tutusa la outou faitau mai o Amerika le atunuu pito sili ona afaina i le taimi nei. Leai, ua le o toe tutusa. Aisea? Ua tele le suiga ua i ai i le taimi nei. Ioe. Ae aoga le tatou pulupululima faatasi, avatu sao lava se faamatalaga a le tatou polokalame. Afai o oe o le sui usufono, aua e mea manino lava, e leai se Minisita o i ai i le taimi nei. Ae afai pea o lo o i ai tagata o le Minisita ma i latou uma, afai foi o i ai oe tamaitai, o ai foi le suafa? Aliimalemanu. O oe le isi tagata e sau ai le tali sao o mea ia. Aua le faavaleaina lou finagalo i mafaufauga ia ua avatu. A lea ua avatu ua e faafofoga Aliimalemanu i le faamasinoga, e le toe faaaogaina oe. Ioe. Afai lava la o lena e te faalogologo ia Tuilaepa, o lena ua fai atu Tuilaepa o lea ua toe activate lou nofoa e faaaoga pea oe lenei ua e toe ua faipule oe. E le o se isi Aliimalemanu, talosia i o e faafogafoga mai, o oe e i ai le tali sao o le mea lea. O lau susuga e te faapea mai, sole, o le a fia fai lava i fea sota loto, o lea ua tali mai le faamasinoga. A le mea e te le fai atu ai Tuilaepa, Tuilaepa, o le a ou alu ia e fai se isi feau aoga mo lou aiga, lau ekalesia ma lou nuu. Leaga o lea ua aumai le tali e le, o le a le, soia le toe fai mai ia te au, o lea ua aumai le tali a le faamasinoga, o i e gata ai mea o le tatou atunuu. E le o i ina e sau ai le faatonuga o le taimi lenei, e sau. Vaai la i ai, o le vaifofoa e sau ia te oe, e oo foi la i faipule, e oo foi i Minisita. Afai o e saofai pea i le ofisa le Minisita ua pau le palota, a o e faafogafoga mai, o le taimi lenei ua tu ua tatau ona e tu i luga ma tapena au mea, tafi le pefu o le kesi ma tuua loa le ofisa. E le o se isi lava e sau ai le tali, o oe. O outou na e sau ai le tali. O le a saga nofonofo ea o lea e valiano le atunuu i so latou taitai, e le o valiano mo ni o latou taitai. O lena e singular le upu lena e avatu. Ma o Samoa, e le lua ni ona Palemia. E le lua ni Palemia o Samoa le atunuu e. Ioe. A o lea o le a savali, talosia ia maua se tali aliali. A o le uiga lea o lau tala, tatou ia o faipule ma Minisita, o i e saofai ai le tali, o oe. Ioe. O oe lena le faipule, o oe lena o Aliimalemanu. Alofa, ioe, alofa i lou atunuu, manumanu i lou atunuu. Aisea? A lena ua e faafofoga i le tama faaleagaga o lou taitai. E sili atu le malamalama o le motiniolo ia Tuilaepa nai lo oe. Po o oe lena e faipule, e leai lava se isi e sili ona malamalama. Ma o lo o tausia, o si a tatou amio, e fausia e le soifua faaleagaga o tatou. Ae le o le faia i le loto o le tagata lava ia ma le manatu talu ona ia suia mea ia, o lona uiga o le finagalo lea o le Atua mo ia i lenei taimi atoa. And who knows? Pe na suia loa mea ia, faaataata loa ma le Atua faapea, sole, o le a oo ina sosopo, ioe, le pule a le taitai na ou filifilia. O le a oo ina sosopo le pule a le taitai na ou filifilia. Ioe, o le mea lea, faamuta i i le taimi. E le i faamuta e le FAST, na faamuta sao lava e le Atua. Ua ou tautala soo ai lava i lea mea. A fesili, faapefea ona iloa na faamuta e le Atua? E iloa i le taimi. E iloa i le taimi na tapena ai ma amata le, ioe. A faapea na tulai mai le SNDP na te toe, ua leva le SNDP, ia ma isi o le tautua. Peitai, o le FAST, o ananafi. O le mea muamua lena e te iloa ai ua manao le Atua e suia le Malo o Samoa. Ae tasi ia mea ua manatu ai le Atua e suia taitai o lona atunuu o Samoa. Ioe. Aisea? E le manao le Atua e tuufua lana mea na tuu mo tagata Samoa. Na te le i tuua mo se isi lava tagata le fasi mea lea. Na ia tuua, mea na ala ai ona ou faaaogaina le upu tuu ma le tofi. Ioe, na te le i tuuina mo se isi lava atunuu, ioe, na ia tuua mo tatou atunuu Samoa. So, ae faafogafoga mai oe lena le sui usufono o lo o e lagolagoina le tatou HRPP, o le a le mea e le toa ai lou loto? O le a le mea e le toa ai lou loto ma faapea ae i le tatou Taitai, ioe, se ua tatau ia ona tatou o ese ma lea mea. Ua lava foi le tatou taimi ua tele mea lelei ua tatou faia. Na o saga tatou finau ai lava o lea e talitali le atunuu. Ioe, ia pe faapea atu Aliimalemanu, Tuilaepa, leai se isi mea ou te toe laa i ai, aveese mai au. Ioe, o lea ua fai mai le Tulafono, se i tulai mai po o le a le palota laiti, ia ona tatou agai lea i se isi mea. Ae mo le taimi nei, faamatuu mai au, se i ou alu e fai se mea aoga o le matou aiga. E le faia e se isi le tali, ioe, e fai lava e Aliimalemanu lona talitonu, o lona alofa foi lena ia Samoa. E le o se taimi lenei, ioe, ia, e le o se taimi lenei o toe o ia mea Samoa faamolemole. Ua moomia le tulai mai o se faigamalo fou. Ua moomia, ae o le mea sili ona ou ofo ai, ua tatau foi i le Faamasinoga ona aumai sao loa le mea o lea ua aumai lana tala. Ua aumai lana tala, 26, 25. A o lea lava e finau Tuilaepa, 26, 26. E tiga lava la, o ai la o le HRPP lea e au ia Tuilaepa, 26, 26. A faautala i ai. Faautala i ai i le mea lena e oo mai. Ah. Ua tatau ona sui le valaau a tatou. Ua i ai le tatou, ua taimi nei, ua i ai le tatou taitai. Ua i ai le tatou Palemia valaauina. Ua uma ona valaau e le Atua. Ua uma ona valaau e le Atua Fiame. Ah. E tasi lena upu manaia a le atunuu, valaau. Ah. Fea e sau ai le upu lea o le valaau? E sau i le gagana fausia. E tasi lena mea Samoa e tau e silafia ai, o le tatou gagana, na fau, na fausia, na faufauina, afua mai uluai Samoa na aina le tofi, seia oo mai lava i le tatou taimi. O le taimi ma le upu, o le taimi ma le upu. O le upu lea valaau, e i ai lona taua faaleagaga. Ae o le upu na fafau mai le siosiomaga o le tatou atunuu. E te vaai i le upu, e afua mai le tuavao po o faiva o le tuavao, le upu valaau. Ae a e tilotilo foi la i le Tusi Paia i le Feagaiga Tuai i tala o le Kenese, ona e vaai lea i ai e maua i ina le upu valaau. Le mea e fai mai ai e Samoa i lana gagana le upu valaau, na valaauina ai Fiame. A fai o oe se tagata sa e galue i le tuavao, i se pavao le vao matua e le i, ioe, e le i faamaluina. Ioe. Afai e te ee ai i ina i le tuavao, afai e te valaau ai i ina, e te alu, te faalogo e alu alu lava lou leo lena, e toe foi mai le leo lena e pei e sau i le va o laau. O le upu e mafua mai na fausia mai i le siosiomaga, e le o le sami, e le o le lagi, e le o le vateatea, a o le tuavao na fausia ai. Le upu lena o le valaau. O le leo e sau i le va o laau. Fai mai laia na tu Mose, ae valaau mai le leo i le va o le laau, i le laau o la e mu ai le talai o se vae. Mea ia, o le leo foi la lena e tasi, lea na valaauina le Palemia ua taua o le Palemia filifilia o Samoa. A o le leo foi lea e tasi, ioe, na valaauina, po o le a le ituaiga Palemia na Palemia mai ai ia Tuilaepa, na valaauina foi e le Atua. Na valaauina e le Atua for a certain amount of time. E le i aumaia e tuuoti lona tulai mai o ia o le Palemia e na te faia uma tonu ma mea uma o Samoa. E leai, ua uma lona taimi. Ina ua vaai mai le Atua, ua lava lou tasuia o mea o le atunuu. Vaai mai le Atua, ua oo ina e sopolia mea e le tatau ona oo i ai lau... O Samoa, e i ai le mea e tau o le Ao o le Malo. Ua a nei? E control atu i lalo i i le mea i luga i o. Ioe. Ma e tatou te fiu e fememeai i le mea lea. Tatou te fiu, a e fia mama i ina, a o lea ou te fai atu lau tala ia te oe. Ioe. Nofo lelei atu i ma le remote control, ae control ai le tagata e maualuga lona tulaga i le faataotoga o taitai o Samoa. O taitai, o le taitai o le ao e faalogo i ai Samoa i lana malelega. O le malelega e malu ai Samoa. E te silafia, e le o i e le o i le Atua Tuivalea. Manino lelei lava le Atua, ua faasolo ina le faalogo Tuilaepa ia te ia. Ae a talanoa Tuilaepa i afioga a le Atua, matautia. Ioe. Lea foi la ua tatou vaavaai uma lava i ai, leai se isi. Toatele o outou ia e faafogafoga mai na faalogologo lelei lava i le feau faaperofeta ma le leo faaperofeta na ave i ai e lona tama faaleagaga. O i ai se suiga? Leai, na o le faateteleina. Ua lava ia mea ma totoe. Tatou lena e i le vaega a le HRPP, afai o oe, ou te le fai atu o oe o se tagata poto, ae afai o oe o se tagata atamai, e tatau ona e toe tilotilo i mea ia. E le afaina lou toe alu ese ma le Vaega Faaupufai e fua i mea ia ou te talanoa atu ai ia te oe. Ioe. O le a outou taaalo ai lava se i tau afea? Ae faafefea le atunuu tele lele e faatalitali i le fia faitau afe o tagata? A oo nei ina alu atu se mea e ono aafia ai Samoa, a o lea lava e faapea le vavatau o le tatou atunuu. O ai e tuuaia? O outou ia i luga i i po o tagata lautele o le atunuu? Ioe. Ae faapena. Ae oo foi la i tatou tagata lautele, leaga e le o tagata lautele uma, ioe, o agai e tele i le itu e tasi. Afai foi o lea e te lagolagoina le vaega lea, faafofoga lelei i le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Ioe. Tago e vaai le lautelega o mea, Ona e fua lea i ai. Aua te fuaina i le tele o mea na tasui. Tasi lena mea tele lava e te tilo, te silasila i ai, o mea ua uma ona tasuia e le Malo lea le HRPP. Silasila i ai po o le a le tele o le aafiaga o Samoa i mea ua uma ona tasui. Ae pei ona ou fai atu, na uma loa ona sui mea na, ua le toe i ai loa le fefe, ia, ua ia te ia le pule aoao o mea uma. O i la e tatau ona atamai ai Samoa. Ua tatau ona sui le Malo. Ae vaai lea foi ua sui, a lea ua faafofoga le Atua i le oi a le tagata Samoa. O le a le oi a Samoa? Ioe, matou te le fia pologa e omai nisi matou pologa ai. E le matou te le mananao e o atu ni tagata ou na matou meatotino, fai ma latou mea na e faia mo i matou. O le tala sili lea ona faigata, ae te iloa, faigofie ia ona tatou felafolafoai i le taimi lenei, se leaga o lea e te silasila mai ou tilotilo atu, outou, ioe, ma matou tilotilo atu. Faigofie ona faaali mai foi lou silafia, faaali atu le iloa. Na o le Atua e malamalama lelei i mea ia tatou te finau ai. Ae ala ona tatou finau faapea, e te finau lava, e lua mea e finau ai, o le faafiapoto, ioe, ma le le malamalama. O le finau i le taimi nei, o lea lava e lelei mea i le taimi nei, leai ma se vaai mamao i le unborn, po o le augatupulaga e le i fananau mai. Ia na tatou finau lava lea i le taimi nei, leaga o lea tatou te feola, silasila mai vaai atu. Leai ma se mafaufau i outou alo ma fanau iti o lo o tulai mai i le taimi nei. Ae o le finauga vale si mea a tatou lea e fai i le taimi nei. Tatalo ia vave uma. Ioe. Ia vave uma ia finauga o lo o fai nei. Ioe. O le mea sili ona faigata, ua uma o lea ua faatautoina. Ma ou te talitonu i le sue lea ua fai atu e faaleaogaina le faatautoga na faia e le faleie, a lea la o le a avatu le a foi, e la avatu le tala a le tatou polokalame. Seia vagana ua faia se isi mea sese, ou te talitonu e le faia e le Faamasinoga se amio sese. Ae ou te talitonu ma le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu, e le taitai manumalo, e toe ato i fafo le taliga. Leaga o le mea na faia e sosolo i luga o le Tulafono. A lea na faamanino lelei e le sui lea mai Niu Sila, Papalii John Taimalelagi. Manino lona faamaninoina o le Tulafono. A leai, ioe, le a foi le tau o le mea. A leai le Ao o le Malo, fai e le Sui Ao. A leai le Sui Ao, fai e le Faamasinoga le tautoga. A o lea na feutagai loia ia na faia le ulugalii lea e tau o le ulugalii leaga lea na taua e Tuilaepa, ma le Faamasino Sili ma le vasega o Faamasino i le aso lea. Ioe, go back and forth. Faatoa omai loa lea e fai. O le a la na fai i lalo o le Faamasinoga? Leai ma se mea sese na faia. Seia vagana foi, ua i ai se isi mea e oso faalava i le va lea, ona sui ai lea o le tali. Ae fai atu le tatou polokalame, e le suia e manumalo le Faatuatua i le Atua Samoa i le Faamasinoga lena. Ona tulai mai lea, ua uma ona faauu, a o lea e faatino e le HRPP le faatautoga galuega a le tatou atunuu. A faapefea nei ona fai ia mea? faafefea ona sau le tagata e le i faauuina ka lote galuega a le tatou atunuu? Ea, tai pei lava o le mai foi lele e avatu lota mai tigaina ae sau teine pasi, ioe, fai lota taotoga, a o la e nofonofo mai le ofisa le doctor. Faafefea ona fai ia mea? E faapefea ona fai ia mea Samoa? Ioe. Tatou galulue faatasi. Ou te faamalulu atu lava, ioe, e toatele lava comment ia ou te vaavaai atu i ai. Ona o lea e tau tuli tamoe le tatou taimi. Ne i alu lou taimi e faalauiloa atu, ae ou te momoli tele atu le agaga faafetai ia i latou o lo o faailoa mai outou finagalo. Ioe. O manatua foi, Samoa le atunuu, ou te toe foi lava i le pogai o mea uma nei. O le a le pogai o mea uma ia? E le ni pogai na pogai na aumai Samoa. O le pogai na faapogai atu i fafo. I vaega ia e lua, o le komunisi ma le temokalasi. O le temokalasi lava ia a tatou i Samoa o le soalaupule. Mea e faia ai ana mea e fai e Samoa. Ua a nei tatou? O lea ua agai tatou e taua o le atunuu temokalasi, ae komunisi lana operation. O lona uiga e tino mai ia Esau, ae le o ia Iakopo le amio a tatou. E i fafo le igoa Sina, ae tuu i totonu le property of Nauru. Ioe, e te silafia foi Samoa, o le komunisi lava ia, e le taitai, le taitai kea. Ioe. Po o a i ona tagata e le faia, e le popole le tagata le manatu faakomunisi i se maualuga e tatau ona oo i ai le soifua ma le ola o le tagata Saina, tagata komunisi. E maualuga atu ia te ia lana vaai i lana Tulafono ma ia usitaia i tagata uma i le taimi faatapulaaina. Mea na lea na viia tele i le vaega lea. E fiafia i le komunisi aua e tasi lava le upu e fai atu fai. Ae le fiafia i le temokalasi. Ioe. Ona tatou tino ai lea ia Esau ae le o ia Iakopo. So e moomia lava Samoa le tatou atunuu pele, ioe. Ae ou te talitonu, o le fofo o nei mea uma, o totonu o le vaega ia le Hero PP. A o itumalo foi e omai ai tagata nei, ua tatau ona tulai ma fai se galuega alofa. A mea ia ua ou faamatala uma atu i le aso lenei, e fua ai i ina mea ala ai ona fai atu, ua uma le taimi o le Hero PP, ua uma. O ai na faaumaina? Faauma e le Agaga o le Atua. E le i faaumaina e Fiame, Laauli, ioe, ma latou uma. E le o latou na faauma e le Atua. Faafefea ona faauma e le Atua? E fausia o le faatuatua i le Atua Samoa. Manino lelei lava, ioe, ua sosopo le pule a le tagata Samoa i le pule a le Atua. E ua vaai mai lava le Atua, amata ona sui mea, sui mea, sui mea, sui. E pei lava lea o le olo foi lea o Papelu, faifai atu lava, faifai atu lava, faifai atu, vaai mai lava le Atua i le lalolagi, o le a oo atu lava le tagata ma lona poto faalelalolagi. Fai mai loa le Atua, a, sole, se o au na faia outou, ae o le a outou omai nei e fai mai le mea tou te oo mai i luga. Ae, Ia vaai, e le valea foi nei fanau. Sui ai loa ma le gagana, ma le oo ai loa i le lagi le olo ma lona fuafua. A e vaai i le tala lea, ma e vaai i le fesuiaiga o mea i totonu o Samoa, leai ma se eseesega. Leai ma se eseesega o tala ia e lua. Aisea? E ogaoga mea na tasui. E le ni tamai mea na tasui. Sau ai ma le tala, aua le fefe e sui mea. Ioe. A la lea ua fai mai le Atua, ua lava. Enough is enough. It's about time to stop. Ioe. So le uiga tonu lena Samoa o le tatou polokalame i lenei afiafi. O lea ua ou vaavaai atu 16, 17 minute ua tea ai le itula e 10, ia, afa le 10 ona maea foi lea o le tatou polokalame o lenei afiafi. Ae fai sou finagalo. A faapea o e faafogafoga mai oe lea le sui o le HRPP, aua e te ita ia te au. Ioe, o le tama o lenei aiga, o le uluai sui fofoga fetalai lava lea o le HRPP. E le pupula lau vaai i le itu lena. Sa i ai foi lata ita tautua ma, ioe, i totonu o le tatou aiga faaupufai a le HRPP. O le a la le mea o le a ou itaita ai i le HRPP? Leai. Ina ua saili ma saili ma saili pea ma vaavaai atu, ioe, ona iloa laia lea, e tatau ona fai se tatou galuega faifaatasi. Ioe, ae aua e te toatamai, o le taimi lenei, o le taimi o tatou tu faatasi. Afai o oe o e galue mai i le, ioe, o le taimi ua tatau ona e tulai. A le o oe, le itumalo. Sole, agai i o o lea e manaomia e le atunuu se suiga o le atunuu. Matou te le i avatua oe e te tutu ai i ina, ae afai foi na matou avatua oe i ina, o matou foi e avatu le leo ia oe, toe foi i le pito lea i le mea o lea ua faatonu mai tatou e le Agaga o le Atua. Samoa, o le Agaga o le Atua na suia, e le o le FAST, e le o le Faatuatua i le Atua Samoa. O le Agaga o le Atua na suia. Ioe. So, o le mea la lena e tatau ona mulimulitaia e tatou, tuu ia isi mau gasu, tuu ia isi mau mea e tele ai fua le mau tala feaveai, ae pau lava lea o le tala tatou te tilotilo i ai, o ai na suia? Na alaga, ua faafofoga le Atua i le oi o le tagata Samoa, alu ifo ai loa ma, ioe, sui. Sui faapefea? E na o le Atua, e na o le Agaga o le Atua na te tapenaina se vaega i se taimi puupuu faapea, ioe, feagai ma se Vaega Faaupufai 40 tausaga. E i ai le tamaoaiga, e i ai le power, e i ai mea uma. Aua, ae vaai lea lava e faatautee ma le Atua le tagata, le taitai. Finau pea, ua uma ona aumai le tali a le Atua e oo i le faiga palota. Ae o foi sui, toe aumai le tali a le Atua e Malo, ae finau pea. Toe fai pea ma fai pea, e tali mai lava le Agaga o le Atua. Ioe, fai mai le Agaga o le Atua, le faaaogaina le tou sui faaopoopo, ae avatu le tali ia te outou, ioe, ia, o ane ia e fiafia i le ono lea na outou finau mai ai. A o la outou sui faaopoopo, e le faaaogaina. A o lea foi lava e finau, finau fai mai, leai o lea e faipule, a o faafogafoga mai la Aliimalemanu, tulai, tulai ma le lototoa, ma e faapea atu, e le o au, lea ua fai mai le Tulafono, e faatali se i uma faiga palota laiti o lo o totoe. A maua i ina se sui, e le faaaogaina le vaega lea o le Tulafono 44. Ioe. Ia pei o lena, a Samoa, e tatou te vevesi fua i mea, a o lea e nonofo tagata nei ma tali o faafitauli. E le o nonofo, e nonofo ma sui taitoatasi, ae leaga o sui taitoatasi, latou te faatinoina itumalo. O lona uiga, tatou te agai muamua lava i itumalo e ou sui nei. Ioe. O itumalo nei e mafaufau alofa i le atunuu, se o ia i le mea lena e 26. O ia i le mea lea ua sui e le aua o le tala lea e avatu e le tatou polokalame, e le i suia e Fiame ma Laauli le faigamalo. E le i suia e le faatuatua, na sui e le Agaga o le Atua. Ioe, e le i ai lava se isi na suia. Se tatou pese. Ia. O nai upu faala e au Se mane so ta taeao Samoa lo tava ia sau Lau Samoa lau Samoa ea Se Atua e lou Paʻanga e e moni lea Lea o lou malo tali i lagi Samoa ea i malo au faatasi. Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou Faavae e moni lea Lea. Ia, pei e faapena lava. O lea lava e tau faamasani mai le tatou IT i tua i nai vaega ia o le tatou tautua ma le auaunaga i lenei itula afiafi. Ia ua manatu Samoa o lea foi ua faasolo mai i le siui o le tatou manatua foi, e faauma lava lau polokalame i so matou sao, a faafogafoga mai foi le tatou Vaega Faaupufai, ioe, afai o le tatou tautua ma le auaunaga o lo o taoto ai le alofa faamaoni ma le manumanu i lo tatou aiga, e le tuuifoa foi la i lalo sa matou tuualalo. Matou te le faatonuina le tofa ma le uta, ioe, ae na ona matou tuualalo atu, taoto atu i outou autafa. O lau faafetai muamua, faafetai i le Afioga i le Minisita filifilia, e le o toe na ma le laina ia Samoa le, ioe, le tusi faamavae Toeolesulusulu Cedric Schuster. Faafetai i lea auaunaga ua ona faataoto le mea o le o le faataitaiga, o se faataitaiga lelei mo sui usufono uma. Faafetai tele Toeolesulusulu i le finagalo. Tou ia ina ia manuia le agai atu i le Faamasinoga. Ae o le tatou tuualalo, lau Afioga i le Taitai Palemia filifilia, Sui Taitai, Taitaifono, Kapeneta ma le mamalu, a lea ua taumafai atu le tatou polokalame. Tautuana taimi nei a o faapea ona tau faapenei mai le lalolagi. O lo o tapuaia outou faiva e Samoa. Ioe. Tautuana le ava. Tautuana le ava malosi. Afai foi e tagofia, ia, sau le faletua e ave, pe valaau sou alo, ia pe tuu loa, ae valaau se taxi po o le a se mea. Pe vaai se tagata le inu pia, po o ai. Ioe, ma faaitiitia nei mea o pati. E le o le taimi lenei. Aisea? Leaga o mea ia e toe satia mea ua uma ona faia e le Agaga o le Atua. Mea uma ia ua uma ona faia e le Agaga o le Atua, e le tatau ona toe faatalale le tatou vaavaai i ai. Manatua, o lo o mataitu le lalolagi, o lo o mataitu Samoa, tatalo le taeao, anapogi, tatalo le afiafi. Tasi lena faailoga vaaia, faailoga lelei ma tagata Samoa. E le tatau foi la ona toe faailoa ae ni inugaava, ioe, ma faailoa mai, ioe, se fagu malosi, o se a se, po o le a lava le mea, o le tuualalo. Matou te le faatonua le tofa ma le uta. Aisea? Se o le alofa moni e le natia vaega ia. O le alofa moni faatuatua i le Atua Samoa, lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai, le Taitaifono, le Kapeneta, le Palemene. Aua e mafai ona ou faapea o le Palemene lea o Samoa i le taimi nei, 26. Pe a tuu lava i se tala sao e mafai ona faatinoina i le taimi nei, ia, o le a le isi mea e tatou te fiu fua e lafi i i ma o, ae pau lea. Ioe, tautuana le tatou aiga faaupufai, ia aua lava ne i leaga o le fili o lo o faapea mai, o lo o faapea mai e gagali tatou ma faaleaogaina. A uma po o le a ni mea e faia, foi le tagata ia, ioe, pe inu pa le tagata i lona fale, onaona o ia i lona fale, e te i ane lava i le vai, a le o moe i tua i le umukuka po o moe i le potu po o fea le mea o moe ai, a o la e moe filemu, e le o, ae faaitiitia, e le aoaia e le auleaga le aulelei. E le aoaia e le matapia le manaia. Ae o sa matou tuualalo, ona e moni le alofa ia te oe faatuatua i le Atua Samoa. O outou na filifilia e le Atua e tali ai le oi a Samoa ua faafofoga i ai le Atua, ona alu ifo loa lea e tauala mai ia te outou. Faaaogaina outou, e le tatau la ona toe lualuagia lava se isi mea. Pau le mea ou te talitonu ua faaaoga Toesulusulu e faamatala ai, se i vaai po o le a le isi, o ai isi solitulafono ia i le isi itu, a o lo o faapea lava ona natia. E le leaga la, Toesulusulu lou tulai mai, ae e mafai ona ou faauigaina, se i o le faailo lena o isi mea ia o lo o natia i le isi pito. Faafilosofia ma le agaga o le Atua. Ia, e manatu Samoa ua agai mai faapea se faaiuga o lau polokalame mo i lenei itula afiafi ina ua 30 tonu minute e tea ai le itula e 10, ia a ua 2 ai foi le i i ou itula o lau tautua mo oe Samoa. Manatu foi, ia ua lava lea ma totoe. Ioe, se i sau foi se isi taimi, o le aso Lua tatou te toe feiloai ai, ae mo le taimi nei, ia, mo i tatou i Amerika nei, manuia le tapena atu i le Aso Sa taeao. Ia faapea foi faamanuia atu le tatou tautua ma le auaunaga i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o tapena aua le pulelaa ma le folafolaina o Lona finagalo i le aso a taeao. Ou te faamalulu atu foi i nisi e le fia faalogo ma le tautamalii sa'u tala taumafai atu i lau faafogafoga. Ia, malu ave i fale sou finagalo. Ou te asuasu atu vaimalu i puega i sou finagalo, pe afai ua le taulaulu i lau faafofoga, ia se taumafai atu. O le naunau lava, ina ia i ai so matou sao, ioe, i le suiga o le Malo o le tatou atunuu o Samoa. Ua manatu le agaga o le Atua, leaga ua le usitaia e le taitai ioe sa i ai le musumusu a le agaga o le Atua. Mea ia na ou talanoa atu ai nei, e tatau ona au i ai lau vaai. Oe le sui faipule, HRPP, aua te toatamai, ae toe alu e tatalo ma tuliloa le tatalo pe sao mea ia ou te talanoa atu ia te oe i lenei itula afiafi. Manuia tele Samoa i so o se tafa o lenei kelope, manuia foi le Aso Sa i outou susuga i le aufaigaluega, tatou uma, ioe, tupu ma tamalii o Samoa mai ai mauga tetele seia paia mauga iti, manuia tele le Aso Sa taeao. Ia, manuia foi le faaiuina o le Aso Sa i totonu o Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, ia, ae ia ou ola i le alofa o le Atua. Tatou toe feiloai taeao, ioe, taeao le faigalotu i tatou e le oo i le falesa taeao, lotu mai le tatou tapuaiga taeao i le itula e 2 i le afiafi i le vaiaso, i le aso a taeao. Manuia tele oe Samoa, seia tatou aulia le aso fou a taeao. Ia, soifua ma ia manuia. Ave lou ola ia aoga, Le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe.